oh scarpetta eh anche oggi che c'è gli girano gli girano dove le va sto smanicato dove non ci vede ti l'hai fatta dietremo al braccio no che si fa metto l'acqua quando la bottiglia e dopo questa bottiglia che è tutta rovinata la cosa dico io butti la via vattene che ti dirla butti la via vattene dirla ma tu sei un cattivone sei un peluccio cattivo i peluccio sono buoni di solito mannaggia il croo ma ti ha messo il cuscino per dormire eh quando sei venito fa le nanne dai fermeteli io boh anche sto spingio come insomma dai mister fa le nanne sta buono coglione no anche da me coglione no da ciavi si ma da me no un capellino vuoi un gattino mister guarda che barbettina bella che ha fatto guarda che barbettina guarda come soffia